Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ӗҫлекенсен пенсийӗ ӳсмест, анчах тивӗҫлӗ канӑва тухсан вӑл хӑпарӗ. Вӗсем террористсемпе кӗрешеҫҫӗ, тыткӑнрисене ирӗке кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи ятарлӑ отрядӑн ҫар хули уҫӑлчӗ. Велосипедпа тӗнче тӑрӑх ҫӳрекен Никита Васильева Казахстан чиккинче тытса чарнӑ. Саккуна пӑснӑшӑн 7000 тенке яхӑн штраф тӳлеттернӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӗнӗлӗхсене ӑша хывма хатӗр, вӗсем бизнес пуҫарма шикленмеҫҫӗ. Ҫакна ҫӗршыв шайӗнчи тӗпчев ҫирӗплетнӗ. Вӗренме хатӗр-и бизнес пуҫарса ӑна ҫӗнӗлӗхсене шута илсе ертсе пыма пултаратӑр-и? Тӗпчев ирттерекенсем ҫынсене ҫакӑн пек ыйтусем панӑ. Пурӗ ыйтӑма 20 000 ҫын хутшӑннӑ. Тутарстанра, Питӗрте, Чулхула, Мускав тата Новосибирск облаҫӗсенче тата Чӑваш Енре пуҫаруллӑ ҫынсем пурӑннине ҫирӗплетнӗ вӑл. Ыйтӑма хутшӑннисен 84 проценчӗ хӑй пурӑнакан регионта пӗлӳ илме майсем ҫителӗклӗ тесе шутлать. Иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ бизнес аталантарма пулать тет. Пӗтӗмӗшле хисепсем те кӑсӑк. Раҫҫейре пурӑнакансен 36 проценчӗ паллакансем хушшинче пултаруллӑ ҫынсем пур тесе ҫирӗплетет. Ытларах ку енӗпе ҫамрӑксем тата вӑтам пурӑнакансем палӑраҫҫӗ. Ыйтӑма хутшӑннисенчен ҫурри ҫын ыттисенчен уйрӑлса тӑни ӑна сивлемелли сӑлтав мар тет. Пуян пурӑнакансен шучӗпе вара ҫын ирӗклӗ пулни те чи пӗлтерӗшлӗ енсенчен пӗри. Ачасене чи малтанах ӗҫе юратма тата аслисене хисеплеме вӗрентмелле теҫҫӗ. 38 проценчӗ ҫынсене шанма пулать тет. Вӗсен тивӗҫӗ каварлашса тунӑ преступленисене сиресси, ушкӑнпа тунӑ тӗслӗхсене уҫӑмлатасси. Вӗсем пирки шалти ҫарсен элити тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн ятарлӑ уйрӑмӗн халӗ хӑйӗн ҫар хули пур. Террористсене тӗп тумалла е тыткӑнрисене ирӗке кӑлармалла, е разведкӑна каймалла. Ятарлӑ отряд яланах хатӗр. Михаил Игнатьев асӑннӑ тытӑмра вӑй хуракан паттӑр та хӑюллӑ яшсене хӑйсен тивӗҫне пысӑк шайра пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн ятарлӑ отрячӗ пирӗн республикӑра 25 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ун чухне вӑл 24 ҫынран тӑнӑ пулсан, паян кунта кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен ҫирӗп, вӑй-хал енчен тӗреклӗ 42 ҫын вӑй хурать. Хӑрушӑ та йывӑр условисенче ӗҫлеме паллах кашниех пултараймасть. Кунта чӑн-чӑн арҫынсене ҫеҫ илеҫҫӗ. Ятарлӑ отряд Ҫурҫӗр Кавказри терроризма хирӗҫ йӗркеленӗ 15 операцие хутшӑннӑ. Пурте тенӗ пекех патшалӑх наградисене тивӗҫнӗ. Малтанах отряд Лапсарти пӗрремӗш юсану колонийӗн администраци ҫуртӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Халӗ ятарлӑ тӗллевсене пурнӑҫлакан уйрӑмӑн хӑйӗн ҫар хули пур. Пысӑк лаптӑкра вӗрентӳ пӳлӗмӗсем, столовӑй, складсем, ҫар техникине упрамалли темиҫе ангар, пӗтӗмпе 17 ҫар объекчӗ вырӑн тупнӑ. Халь ӗнтӗ ҫӗнӗ здани пирӗн пысӑк, территори те пысӑк, майсем те заниматься тума питӗ пысӑк. Хамӑрӑн физический качествӑсене лайӑхлатма, лайӑх енне улӑштарма питӗ аван. Ӗҫе килетпӗр эпир саккӑра, саккӑрта пирӗн построени. Ун хыҫҫӑн пирӗн зарядка строени хыҫҫӑн и занятисем кунӗпе. Теоретический занятисем, практический занятисем, спортзала ҫӳретпӗр. Хальлӗхе спортзалӗ ҫук-ха. Эрнере темиҫе хутчен ӳт-пӗве ҫирӗплетме яшсем Шупашкарти пӗр тренажер залне ҫӳреҫҫӗ. Ыттисемшӗн ку тӗслӗх, анчах боецсемшӗн хӑйсемшӗн меллех мар. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра тӗп юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен ҫар хулинче спортзал уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Кӑкӑр ачисен сывлӑхне сыхласа хӑварас енӗпе Чӑваш Ен, Европа, Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсем Япони шайӗнче тенӗ паян Раҫҫей сывлӑх министрӗ Вероника Скворцова селекторлӑ канашлу вӑхӑтӗнче. Пӗлтӗрхи кӑтартусем ытти ҫулхипе танлаштарсан лайӑхланнӑ. Вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлакан пепкесен йышӗ Раҫҫейре 6 процента яхӑн чакнӑ. Уйрӑмах ку енӗпе Чӑваш Республики, Пенза, Тамбов, Киров, Магадан облаҫӗсем, автономиллӗ Ненец округӗ курӑмлӑ ӗҫленине палӑртнӑ. Чӑваш каччин Никита Васильевӑн ҫул ҫӳревне чылайӑшӗ интернет урлӑ сӑнать. Ытти халӑхсемпе паллашнӑ май вӑл хӑй пурӑнакан Чӑваш Республики пирки те каласа парать. Пӗлтӗр кӗркунне Шупашкартан Владивостока велосипедпа ҫула тухнӑччӗ каччӑ. Ҫак кунсенче вара ӑна Казахстан чиккинче тытса чарнӑ. Унччен малтан вӑл Кавказпа Крым тӑрӑхӗсене ҫитсе 12 ҫухрӑм парӑнтарнӑччӗ. Хальхинче унӑн ҫулӗ Тутар, Пушкӑрт, Оренбург облаҫӗсем урлӑ выртрӗ. Малалла вара пӗр уйӑха яхӑн вӗҫсӗр-хӗрсӗр Казахстан тӑрӑх ҫӳрерӗ. ВКонтакте сайтри страницинче кашни кунах ӑҫта тата мӗн пулса иртни пирки информаци кӑларать Никита. Кашни хулара вӑл кӗтнӗ хӑна. Ӑна пур ҫӗрте те тараватлӑ йышӑнаҫҫӗ. Вырӑнти журналистсем интервью илеҫҫӗ. Анчах ҫак кунсенче унпа пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Никитӑна Казахстан таможни витӗр Узбекистана тухма тӑнӑ чухне арестленӗ. Казахстанра пӗр уйӑх регистрацисӗр пулнӑшӑн айӑпланӑ. Ӑна арестантсен ятарлӑ пӳлӗмне хупнӑ. Телее Никитӑна Шымкент велоспортсменӗсем килсе пулӑшнӑ. Хӑна ҫуртне ҫӗркаҫма куҫарнӑ. Паян ирхине вара суд пулнӑ. Каччӑна вырӑнти укҫапа 32 000 тенкӗлӗх штрафланӑ. Пирӗн укҫасем ҫине куҫарсан ку 7000 тенке яхӑн. Кун пек инкеке Никита пӗрре мар лекнине пӗлтерет. Халӗ вӑл хӑйӗн страницинче Узбекистан чиккине каҫнине пӗлтернӗ. Ҫирӗп тӗллевлӗ каччӑна нимӗн те хӑратмасть иккен. Вӑл хӗле Вӑтам Азирех ирттересшӗн. Хӑйӗн маршрутӗнчен пӑрӑнмасть тӗллевлӗ каччӑ. Кӑҫалтан ӗҫлемен пенсионерсен социаллӑ тӳлевӗ ӳсет. Вӑл 1992 тенкӗпе танлашӗ. Ҫак укҫана пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах илекенсене параҫҫӗ. Пенси тытӑмӗнчи улшӑнусене паян фондӑн республика уйрӑмӗнчи пресс-конференцире уҫӑмлатрӗҫ. Чӑваш Республикинче 335 пине яхӑн страховани пенсийӗ илсе тӑракансем, вӗсен шутӗнче 90 пин ытла хальхи вӑхӑтра пенсионерсем, ӗҫлекен пенсионерсем. Улшӑну чи малтанах ҫак ҫынсене пырса тивет. Кӑҫал вӗсен пенсийӗ ӳсмӗ. Ӗҫлеменнисен тупӑшӗ вара 4% хӑпарӗ. Вӑтамран ку 400 тенкӗпе танлашӗ. 2015 ҫулхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫлеме пӑрахнисен ҫакна ҫирӗплетекен документсемпе пенси фондне кайса заявлени ҫырмалла. Пенси илекен ҫын ӗҫе вырнаҫма шутласан вара вӑл каялла чакмӗ. Социаллӑ пенсисем ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 4% ӳсӗҫ. Ку ӗҫлекеннисене те, ӗҫлеменнисене те пырса тивет. Кӑҫал ҫичӗ ҫул стаж тата тӑхӑр балл пухнисем ҫеҫ страховани пенсийӗ илеҫҫӗ. Стаж е балл ҫитмесен социаллӑ пенси тӳлеҫҫӗ е ӑна пухса ҫитерме вӑхӑт параҫҫӗ. Организацисем пенси фондне тӳлекен пай малашне те 22% пулӗ. Анчах иккӗмӗш кварталтан ӗҫлекен пенсионерсем пирки информаци тӑратмалла. Предпринимательсен тӳлевӗ те улшӑнӗ. Вӗсен взносӗсем кашни ҫулах ӗнтӗ вӑл чи пӗчӗк ӗҫ укҫи шутӗнчен шутланса взнос тӳлеҫҫӗ. Ҫак страховани чи пӗчӗк ӗҫ укҫи шайне 6204 тенкӗпе йышӑннӑ пирки вӗсен взносӗсем ӗнтӗ кӑшт хӑпараҫҫӗ. Пенси фондне 19 000 ытла тӳлемелле пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Росреестр управленийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ куҫман пурлӑха регистрацилессипе федераци шайӗнче улшӑнусем вӑя кӗни пирки пӗлтерет. Малашне ҫурт-йӗр, ҫӗр пайӗ сутнӑ. Арӑмӗпе упӑшкин пӗрлехи пурлӑхне пайланӑ чухне нотариус мӗнпур документа тӗрӗслет. Вӑл алӑ пусса пичет лартмасан ҫак килӗшӗве пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Амӑшӗн капиталӗпе усӑ курса хваттер илнӗ чухне вӑл ҫемьери кашни ҫын ҫине пайланать. Ӑна сутма вара малашне кӑткӑсрах пулать. Опека органӗсенчен сутма ирӗк илмелле. Малашне нотариусӑн та ҫак килӗшӗве тӗрӗслемелле, ҫирӗплетмелле. Ун хыҫҫӑн тин Росреестра пурлӑха регистрацилеме документсене тӑратма пулать. Суту-илӳ тунӑ чухне экспертсем ятарласах нотариус пулӑшӑвӗпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тавлашуллӑ лару-тӑру час-часах сиксе тухать. Нотариуса документсене тӗрӗслеме виҫӗ ӗҫ кунӗ кирлӗ. Электронлӑ майпа усӑ курсан нотариуссем пӗр кунра куҫман пурлӑх килӗшӗвне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Уйрӑлакан мӑшӑрсене те пурлӑха пӗр пек пайлама нотариус пулӑшать. Ку яхӑнчен хӑшӗ те пулин мӑшӑрне улталаса ҫап-ҫара тӑратса хӑварма пултарнӑ. Халӗ хӑйӗн пурлӑх пайне теприне пама килӗшни ҫинчен мӑшӑрсен нотариус умӗнче хут ҫырмалла. Пӗрре иккӗмӗш, пӗрре тӑваттӑмӗш, пӗрре вунулттӑмӗш пайлӑ хваттер хуҫисене те пурлӑха сутма хӗн пулнӑ. Ҫапла майпа саккуна пӑсса мӗнпур хваттере туртса илекенсем те нумайланнӑ. Калӑпӑр, ӗҫкӗҫсене килсӗр ҫынсене пурӑнма ярса хваттер пайне йӳнӗпех сутма хистенӗ. Халӗ нотариус хваттер пайне миҫе тенкӗпе сутнине пӑхать. Ҫак хакпах ӑна ҫуртӑн тепӗр хуҫи туянма пултарать. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш пичечӗн кунӗ умӗн ҫулсерен пултарулӑх тытӑмӗнче палӑрнисене ятарлӑ премисем парса хавхалантараҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин журналистсен союзӗ Ҫемен Элкер, Леонид Ильин, Николай Никольский ячӗллӗ премисен лауреачӗсене палӑртрӗ. Преми лауреачӗсене ятарлӑ комисси палӑртать. Пӗтӗмпе 16 журналист хӑйсен чи лайӑх та сумлӑ ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ҫемен Элкер премийӗн лауреачӗн ятне паян эпир правленире Леонид Викторович Никитина пама йышӑнтӑмӑр. Вӑл чӑнах та кӑҫал иртнӗ ҫул вӑл питӗ чылай ӗҫлерӗ. Уйрӑмах вӑл хаҫатсенче, «Советская Чувашия» хаҫатра, наци телевиденийӗнче тата ытти электронлӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче чылай материалсем хатӗрлерӗ. Вӑл экономика ыйтӑвӗпе тата социаллӑ пурнӑҫ ыйтӑвӗпе ҫырнӑ материалсем, сумлӑ ӗҫсем унӑн чылай тухрӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак премие Хыпар хаҫатра тӑрӑшакан Ирина Иванова тивӗҫӗ. Никольский ячӗллӗ премипе халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетессипе, чӑваш культурине аталантарассипе ҫыхӑннӑ материалсемшӗн Владимир Степанова чыслӗҫ. Леонид Ильин радиожурналист ячӗпе хисепленекен премипе ял хуҫалӑхӗпе экологи темине ҫутатакансене парса чыслаҫҫӗ. Кӑҫал ӑна Надежда Васильева ҫӗнсе илчӗ. Наградӑсене вӗсем шӑматкун, пичет кунне уявланӑ май илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Гамлет, Лир патша е Нарспи кашни актерӑн ӗмӗтри сӑнарӗ пур. Чӑваш Енри сцена ӑстисен ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме май пур. Ҫулленех кивӗ Ҫӗнӗ ҫул каҫ вӗсем капустникре пултарулӑх енӗпе тупӑшаҫҫӗ. Республикӑри театр артисчӗсен ҫӗнӗ енӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хак пачӗ. Эпир кунта паян капустникре, кунта питӗ шавлӑ, интереслӗ халӑх пухӑннӑ, артистсем хӗвӗшсе лараҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Капустник вӑл, калӑпӑр, пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек тупӑшу мар, тупӑшу мар вӑл, паллах, шӳтлӗ вӑл. Шӳтлӗ вӑл. Ҫак сӗтел хушшинче ларнӑ самана пӑхса ирттерсе, савӑнса, йӑл кулса ҫав самана кӑна вӑл. Хулари пур театр артисчӗсем юлташла лару-тӑрура час-часах пухӑнаймаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулу вӑхӑтӗнче вара ӗҫтешсене саламлама та, пултарулӑхне кӑтартма та май пур. Артистсенчен чылайӑшӗ Ҫӗнӗ ҫул каникулӗнче ытти вӑхӑтринчен те хастартарах ӗҫлет. Ҫавӑнпа та уяв пулнине вӗсенчен чылайӑшӗ шӑпах капустникре туса илет. Паянхи уява кӗтетпӗр эпир, мӗншӗн тесессӗн ҫулталӑкӗпе ӗҫлетпӗр, ӗҫлетпӗр. Кунта тинех май пур пӗрле пуҫтарӑнма, пӗр-пӗрне курма. Мӗнле калас, тепӗр пӗр-пӗрин патне театра, спектакльсене ҫӳрейместпӗр. Кунта вара пӗр-пӗрне курса калаҫма, юлашки хыпарсене пӗлтерме питӗ кирлӗ япала. Капустникне эпир ӗнтӗ пуҫарса янӑ чӑнах та вӑл нумаях мар, 10 ҫул ытла ҫапах та хамӑр хушӑмӑрта эпир ашкӑнма юрататпӑр. Ӑмӑртусене каллех ӗнтӗ эпирех пуҫарса янӑ темелле. Кӑштах ман мухтанассӑм та килет. Калӑпӑр, Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса эпир шутласа кӑларнӑ. Ҫакӑн пекех ӗнтӗ ҫак конкурссене те. Артистсем театр сцени ҫинче кӑтартайман ӗҫӗсене капустникре выляса пама пултарчӗҫ. Мӗн кӑна тума пӗлмеҫҫӗ вӗсем. Чӗркуҫҫирен клоун тума та, чечетка ташлама та, хӑйӑр ҫинче ӳкерме те. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.